Bundan böyle kızımla nikah yok. Bu meseleyi kendi içinizde halletmeden bir daha çadırımdan içeri adım atmayın. Bir şey yok Doğan abi. Elimi kestim. Yara derindir, sarmak lazım. Dur Ali. Yardım edeyim. Öyle bastırmak lazım ki kan fazla akmasın. Sağ olasın. Kendi etim kesileydi böyle canım yanmazdı. İnsan sevdiğine kanar Doğan abi. Tuğtekin Bey'imin sevdiceğine kavuştuğunu göremedi Duru Hatun. Keşke bunlar hiç olmayaydı. Müsaadenle. İnsan kimdir efendim? Allah'ın yeryüzündeki mührüdür. Ağaçlar, kuşlar, bitkiler, deryalar, nehirler niçin var? Ay geceyi niçin süsler? Güneş dünyayı niçin ısıtır? Deryalar niçin beşik gibi sallanır? Nehirler niçin akar? Gün niçin doğar? Doğan gün niçin batar? Hepsi insan için. Kainattaki bunca güzellik, bunca temaşa, bunca hazırlık sadece insan için. İnsan hayat bulsun diye. İnsan huzura kavuşsun diye. Ve insan şükretsin diye. Ancak insan nankör. Bakar lakin görmez. Duyar lakin hissetmez. Şu bir nefes olmasa koca insan devrilir. Devrilir, hakikati görmez. Allah'ı hatırlamaz. Kudreti kendinden bilir. Allah bizi her daim şükredenlerden eylesin. Amin. Allah bizi her daim şükredenlerden eylesin. Amin. Aha. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Güzel insan, yiğit insan.